dog, yeah, vaya kabuhlungu mani, yeah, Zayam, asuse ndixole man, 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 umasixole ufaye kabuhlungu man, engalindelanga ukuba uzofaya kanje mnganam. Besine-plans ezininzi ebesifuna usenza, ngoku bathi ndithini man, bathi ndenzeni man, ngayam wovaya kanjena. Lo mina soze ndilibali kwafele kwacima izibane zemoto. Xa ndijonga umnganam uleli phantsi kwavele kwehlunye imbezi. Xa ndimvusa kwafika iambulensi yamthatha, kulapho ndabona ulife mncinci man. Kunangoku andisabona ngeputi kuphela amatshuza ndithathela umnganam, wavaya kanjalo umnganam. Khumbula umamakhe lamina isitsho nesijini, uvayile umasixole onothi nawo madala masixole. Oko sasizixelele ukuthi sophana le mali siyabe